Depuis 95, c'est Real et والله. Il est jamais venu en entraînement avant. Il était petit. Allez, Othman, allez, Othman, allez. Чё, кто? Цхьа стой, лазаве! О! Ай. Simulation. Сади, сади. А, яцара цунна. Хала ма дац. Хала ма дац. Ами, бол бе цунна, бол а ца бойтуш. Ша со ца бо. Всё, проиграл, всё, всё, всё. Лела, и вилгӀна аьлла, хӀара дӀа ца ваьккхича. Ами! Ами! Сразу чугӀо! ЧӀогӀа ца туху! Il a tapé dans... Tu l'as placé, toi. Амин, хьоьга кхойкхуш боху. Eh non, il va gagner. Ой, информация хилира цуьнан. Сразу чувакча, сацийдерча. Ас тӀаккха йо, ас. Не хочет больше драться. Дисквалификация. Сих тӀе гӀо! Ещё раз! Ами! Ами! Чу и дацу? Чу гӀо? Чу гӀо? Ами! Давай! Чу гӀо цу? Давай, кхин цхьа хӀума. ДӀаяла, хӀума. Валх шуна. Амин, тӀе а ца оьхуш, набат верз. Нормально, давай. ТӀе а ма йигӀла, набат верз. АстагӀфирулла. Оцу агӀор инвалид волуш вац. Нах ма тойна. Давай, вратарь! Во! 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 А дӀаволла вечер, судьян то. Нормально. Аз иштта хӀума. А, цхьа а ду, дӀаяла, ди. Амин, хьо юха судья сацавахь цунна тӀетола. Вайнаш вац хайтун сада. Амин! Амин! Сразу чу гӀоцу! Судья реза вац вай. Реза вала вац. Судью намыло. Давай! Надо, где надо это? Нормально, давай, давай! Нормально, давай! Ами, а далу рёчу. Я, моё! ТӀегӀо, тӀегӀо! Во! Яла. Ами, чу идечун, ца жим. Ами, жёсткий лата, ца жим. Меллиш, меллиш, меллиш. Ами, тӀе, моё. Выигрыш, хаю. Они очко взял, ну, нормально. Жёстко, чох я. Эй, эй! Возьму, чох я. Давай, братан, давай! Бери! О! Судья цхьаммо дӀаваккхийша, цхьа. О! Нормально! Давай ещё раз! О! Куьйгаш хьалай, куьйгаш хьалай! О, о! Нормально! Выигрыш ваю, давай! О, о, о! Эй, цхьаъ туьйра. ДӀа ма еъла. А, слева. А, да, я слушаю.